réussira pas. Oscar, lâchez-moi, lâchez-moi. J'ai traversé plein de déserts. J'ai essuyé plein de défaites. Une flamme allumée dans le cœur. J'ai résisté à la douleur pour accomplir ma destinée. Tu as su relever la tête. Tu as su fléchir les genoux. Tu as su crier au Seigneur. Tu as su discerner ses voix au-delà de la tentation. Malgré tous les défis, je sais que je suis destiné à la gloire. Majesté, chers notables, cette jeune femme a été accusée par la deuxième concubine. Elle complote avec des étrangers pour apporter la religion des Blancs dans notre village, afin de détruire nos habitudes ancestrales. Nos coutumes prévoient qu'un tel crime mérite la mort. La mort, la mort. Aïcha est ma servante depuis qu'elle est toute petite. Je l'ai élevée comme ma propre fille. Hier soir, c'est suite à mon insistance qu'elle m'a parlé de l'expérience qu'elle a eue il y a de cela quelques récoltes. Elle m'a parlé en toute sincérité. Elle m'a parlé à cœur ouvert, sans imaginer qu'il y avait des vipères qui répandaient le venin de la traîtrise à tout vent. Si elle venait à mourir, ce serait à cause de ma tristesse et de ma curiosité. Mon mari, le roi Kodjo, nous a toujours appris à prôner le pardon. Est-ce là vraiment une façon de perpétuer son héritage? Foutaise! Le roi Kodjo était un faiblard. Il était même incapable de donner naissance à un fils valide. Jusqu'à aujourd'hui, malgré toutes les recherches, personne ne sait où se trouve Tchami, notre prince légitime. Quel état est-il? À part un royaume divisé et dirigé par les femmes. Si notre royaume déjà divisé ouvre ses portes à ces dieux étrangers, comment ferons-nous pour demeurer qui nous sommes?
Nous sommes des Koba Jojo. Le peuple vendu dans la forêt. Silence la cour! Laissons la parole à la servante Aïcha. Ma reine, mes pères, je m'appelle Aïcha Ousmanou et je suis votre fille. Toute ma vie, j'ai été fidèle à nos traditions, à notre culture. Et aujourd'hui, je le suis encore. Je n'ai pas renoncé à nos danses. Je n'ai pas renoncé à notre nourriture et à nos vêtements. Je dors toujours dans la même case. Et je suis la reine et notre royaume avec plus de détermination que par le passé. Il y a quelques lunes, ma vie a basculé. J'ai rencontré un homme, pas une religion. Il a transformé mon cœur. Il a ôté ma tristesse et a rempli mon cœur de joie. Il me baisse la nuit et me réveille le matin. Il me fait me sentir spéciale. Il me fait me sentir importante. Il m'a appris que tout n'est pas perdu pour nous. Il m'a dit qu'il souhaite changer notre nom et nous appeler Gobo Zingai. Dans tous les cas, je m'en vais dans la forêt sacrée achever la purification de la reine Mandoka. À mon retour, je ne veux plus voir cette folle. Lui, je ne veux plus la voir. Jésus aime notre village. Il aime tous les hommes. Mourir avec sa joie est mieux que vivre avec la tristesse. Mes pères, j'aimerais continuer à vous servir. Mais si la punition peut avoir aspiré à autre chose que les pleurs et le deuil, c'est la mort, alors je suis prête. Jésus! Souviens-toi de mon père! Ces ténèbres ne régneront pas toujours. Gobo Zingai! Ton heure arrive. Mon fils, tu m'as gardé un régime de plantain. Oui, mais... Je suis fière de toi. Nous sommes venus chercher le prince. Mais de quoi parle-t-il? Je n'ai jamais eu le courage de te le dire, mon fils. Tu es le fils du roi, du peuple vendu dans la forêt. Suivez-nous, sinon on vous amène de force. Non, mon fils, je ne veux pas que tu sois en guerrier. Et tu venais à te tuer, mais... Ne t'inquiète pas, mon fils. Ne t'inquiète pas. Garde, ouais, attrapez-le. D'accord. Hey! Ne lui fais pas de mal. Ne lui fais pas de mal.
Mère! Ne lui faites pas de mal. Ne lui faites Mère! pas de mal. Mère! Ne lui faites pas de mal. C'est Mère! ma sœur et votre fils. Mère! Mère! Ne lui faites pas de mal. C'est Mère! mon fils. Je suis votre pasteur, mon c'est ma Mère! sœur et votre fils. Ne lui faites pas de mal. Mère! Mon fils. C'est mon fils. C'est lui. Enlevez-lui ça. Défais-lui ses mains. Mon fils. T'es retrouvé. Jamy, laissez-moi seul avec mon fils. Mais, ma reine. Faites ce que je vous demande. Jamy, tu es Jamy. Je suis au Bongo. Tu es Jamy. Je suis au Bongo. Fils de Kwaku, modeste paysan, et fils son quoi, chasseur et guerrier. Tu es au Bongo. Tu es devenu au Bongo. Toi, l'unique prince de ce royaume pour lequel je me suis tant battu pour obtenir la succession dans le seul espoir de te retrouver. L'unique prince de ce royaume reconnu par tout le pays comme le peuple vendu dans la forêt. Quand je t'ai vu, j'ai vu mon fils. C'est lui que j'ai fait naître, que j'ai allaité et gardé pendant 3 ans.
J'ai aussi vu mon tendre époux en toi. J'ai vu le roi de ce peuple puissant. Mais puisque tu es au Bongo, je vais devoir te tuer. Quand mon défunt mari, le roi, t'avait amené loin d'ici, j'ai perdu toute envie de vivre. La seule chose qui m'a maintenue en vie, c'était l'espoir de te retrouver toi, mon fils. Et puisque tu es devenu au Bongo, ta mère, Kwaku mourra, elle sera exécutée sous tes yeux. Avant que la mort ne t'embrasse sur cette douce mélodie que j'ai écoutée toute ma vie, avec le seul espoir de te retrouver, mon fils Tchami. L'espoir qui m'a gardé malgré moi attaché à ce trône du monde des mortels. Me permettez-vous, ma reine? Appelle-moi maman. Me permets-tu? Mais... De revoir Kwaku, ma mère adoptive. C'est d'accord. Garde. Amenez le verre. Sa mère. J'ai eu droit à manger et à boire. Mais je n'ai pas pu manger car je n'avais pas l'appétit. J'étais inquiète. Mais, selon les reines, je suis le fils héritier du roi Kudju. Et elle m'appelle Tchami. Tu es Tchami, fils du roi. Il est venu te laisser quand tu avais 3 ans. Tu étais très malade. Il a promis de ne jamais venir te chercher. Mais je n'ai pas eu le courage de te le dire, de peur que tu t'éloignes de nous. Tu sais, tu es le plus beau cadeau que ce monde m'a offert. Je n'ai jamais connu les douleurs de l'enfantement. Non, mais... tu restes ma mère. Mon prince, sortez. Mon prince Tchami. Oui, mais... Majesté, va, ton destin t'attend.
Cette peste a enfin retrouvé son bâtard de fils. Et comment sait-elle qu'il s'agit bien de Chami? Il faut regarder pour voir que ce bâtard est le portrait craché de son grand-père. Même comme ça me dégoûte et m'énerve, je suis obligée de l'admettre. Épouse, unissons-nous pour récupérer le trône de notre époux. Calme-toi. Garde ton sang-froid. Toi et moi allons trouver la solution pour résoudre ce problème. Chami n'est pas encore notre roi. Et peut-être qu'il ne sera jamais. Écoute, toi et moi avions eu un enfant qui aurait pu être successeur ou héritier de ce royaume. Mais manque de faux, la sorcière, chouchoutée de notre roi, notre défunt mari, sur son lit de malade ou de mort, veut nous imposer son pouvoir maléfique. Je crois, et je pense que toi aussi tu penses comme moi, qu'il est temps de prendre le pouvoir de notre royaume. Nous sommes d'accord? Allons-y. Mon fils. Oui, mais... Je suis contente de te savoir de retour chez toi. Le trône est présentement à toi. Cher notable, gardien de la tradition et de la succession. Je sais que je peux vous faire confiance. Je vous présente Chami, héritier de ce royaume. Longue vie à toi, Sa Majesté. Je voudrais que vous la prêtiez pour son intronisation. Je suis très malade. Et mon état ne s'améliore pas. Mon fils, pardonne-moi. J'ai pensé avoir un peu plus de temps avec toi. Ne dis pas ça. Je t'aime, toi. J'ai voulu. Le jour se lève, à travers la savane, ton ancêtre court. À court d'idées, à court d'inspiration, à court de recours. Le corps brûlant de ton grand-père entre les mains. La joie masquée des concubines et le sourire narquois du malin. Tu nais entre deux royaumes et les forces en présence démystifient la réalité du monde spirituel. Pris entre deux feux nourris dès sa naissance. Winnie au taquet s'envole comme une hirondelle. Malgré tous les
défi, je sais que